A lu ai chyeju manap, dahpawt kalang mi bai, moi hte ya ngu ai mungga ga baw kata kaw, Karai a mungga hte e asak hkrung lam hpe gaw gap la lu u ga, anau ni myit masin hpe shajin sa wa ga. Mungga npawt ja chyum ga hpe shawng hti na, Mihka laika daw kaba 5 kaji 2 e, rai timung, nang Betlehem Efrat e, Yuda mare mun sen hta nang kaji nga timung, Israela amyu hpe up na madu gaw, nye a matu nang kaw na pru na ra ai. Bai, Chyum daw langai mi, Mahte daw kaba 2 kaji 6 e, Yuda mung na nang Betlehem e, Yuda agyi ni hta kaji htum nga ndai n rai, nye a amyu Israela hpe woi rem nga na du gaw, nang kaw nna pru wa na ra ai, nga ai. Ndai Chyum daw lahkawng hpe shingdaw yu ai shaloi, Mihka gaw kaji nga ndai da, Mahte gaw kaji htum nga ndai n rai, nga na bai tsun ai. Ndai Chyum daw lahkawng hpe yu ai shaloi, shai taw nga i? Rai yang e, ndai Chyum daw lahkawng gaw shut taw nga ni? N shut ai, shai ma n shai ai. Mihka laika gaw Madu Yesu Hkristu rai n shangai shi ai aten, BC 750 ning daram kaw na tau hkrau nna, Madu Yesu shangai wa na lam hpe myihtoi htoi da ai Chyum daw Chyum ga re. Mahte laika gaw Madu Yesu Hkristu shangai ngut ai hpang htawn tsun da ai mungga re. Teng ai, Yesu Hkristu hpe rai n shangai shi ai asak hkrung lam gaw, Karai Kasang a man e kaji htum ai ni re, asung n shang ai ni re. Dai hte seng na Roma 3 kaji 12 hta yawng dam mat wa masai. Shanhte rau hpawn asung n shang ai ni tai mat ma ai, kaja ai amu kadai mung n galaw ma ai, kaja wa langai mi mung n galaw nga ai. Yubak a majaw Karai Kasang a man hta daw hka mat wa shinggyim masha ni yawng dam mat wa masai. Shanhte rau hpawng asung n shang ai ni tai mat sai. Yesu hpe n lu ai asak hkrung lam gaw asung n shang ai ni tai mat sai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu hku na yin la hkap la kamsham ai kaw na gaw, dai ni anhte gaw kaji htum nga ndai n rai, asung shang ai ni tai sai. Dai hpe anhte myit dum ga, dai hpe anhte kamsham ga. Dai majaw Karai Kasang gaw nang hpe asung shang sai, jai lang mai sai ngu na masat yang, jai lang hkam na matu jin jin rai ga. Galoi ma myit masin hpe shajin da ga. Karai Kasang myit ra ai, myit dik ai lam hpe shadik shatup na matu, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe shabyin na matu, anhte myit masin hpe shajin na ahkyak dik re. Rai timung, ya Hkristan nkau mi gaw, Karai Kasang asung shang sai, jai lang mai sai nga na tsun timung, jai lang n hkam ai ni, jai lang n kam ai ni, jai lang na matu hpa hkrang mung n pru ai ni mung, law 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 nga ai hpe mu maja lu ai. Dai majaw Hkristan ni na wa magang, nem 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 mat wa magang, grau grau na kaji mat wa magang, chyeju ningshi mat wa magang, chyeju hkam la ging na daram n hkam la ai ni tai mat wa hpe mu maja lu ai. Dai majaw, tsawra dik ai nu wa ni, mungga madat nga ai nu wa ni e, Karai Kasang gaw nang hpe asung shang sai, jai lang mai sai ngu na tsun yang, dai ni shi a magam hpe, shi a mungga hta madat mara asak hkrung hkawm sa na matu re ngu hpe anhte dum ga. Ndai hte seng na, Chyum laika hta Hpilemun daw kaba 1, kaji 11 na mungga Chyum daw hpe mung hti mayu ai. Shi gaw shawng de na a matu akyu n rawng timung, ya gaw na a matu mung, nye a matu mung akyu rawng nga ai. Ndai Chyum daw gaw, kasa Pawlu Hpilemun hpang de ka dat ai Chyum laika re, Chyum daw re. Hpilemun kaw e Onesimu ngu ai mayam langai mi nga ai. Shi gaw lani mi mara galaw hkrup na, Hpilemun kaw na hprawng mat wa ai. Hprawng mat wa na, hpang jahtum gaw shi htawng de du mat wa ai. Dai htawng kaw kadai hte hkrum a ta? Kasa Pawlu hte hkrum ai. Kasa Pawlu hte hkrum nna, kasa Pawlu kaw na, Karai Kasang a kabu gara shiga mungga, hkye hkrang la ai mungga hpe na na galai shai mat wa ai. Dai majaw galai shai mat wa ai Onesimu gaw gade n na htawng kaw na pru wa sa na. Dai majaw htawng kaw na pru wa sa na re majaw gaw, kasa Pawlu gaw Hpilemun hpang de laika dai ka ai. Lai wa sai, ten da da teng ai na matu asung n shang ai, jai lang n mai wa re. Ya chyawm ai gaw, na matu mung, nye a matu mung, asung shang sai, jai lang mai sai. Dai Hkristu a marang e galai shai sai wa re ngu lam hpe, laika hte ka dat ai hpe mu maja lu ai. Tsawra ai ni e, Yesu Hkristu hpe rai n shangai shi ai, n lu la shi ai aten gaw, asung n shang ai, jai lang n mai ai ni, hpa mahkrang mung n pru ai ni re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu ndai dinghta mungkan ga de shinggyim hkumhkrang dagraw yu sa wa na, anhte yubak mara mahkra hpe gun kau ya na, wudang ntsa si hkam let, Chyum laika ni tsun ai hte maren, masum ya ngu na nhtoi hta si du hpe awng padang nna hkrung rawt mat wa sai, dai hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham ai aten kaw na, dai ni anhte gaw asung shang ai ni, jai lang mai ai ni rai sai, kaji htum ai ni n rai sai, chyeju hpring ai ni rai sai ngu hpe, dai ni anhte myit mu myit hkut kamsham nga let, dai ni anhte chyeju hpring ai asak hkrung lam hta hkawm sa nga ga ngu na, mungga hte ndai ram mi n-gun jaw ai, na la lu ai ni yawng a ntsa Karai Kasang kaw na grau htum ai chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga.